مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul Fatihah. Anak-anak sekalian, silahkan dibuka kitab Al-Inayahnya halaman 179. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qa'idatu at-tasi'atu wa thalathuna. Al-qa'idatu utawi qaidah at-tasi'atu kang kaping 9 wasalasuna lan 30 iku mala yaqbalu tab'idha fa ikhtiyaru ba'dihi ka ikhtiyari kullihi wa isqatu ba'dihi ka isqati kullihi. Qaidah mala yaqbalu tab'idha. Ma utawi perkara layak balu kang ora nrimo apa ma, layak balu kang ora nrimo apa ma at-tab'idha ing di separo, at-tab'idha ing di separo iku fakhtiyaru ba'dihi mongko utawi milih setengahe ma, mongko utawi milih setengahe ma iku kakhtiyari kullihi kaya milih sekabehe ma, iku kakhtiyari kullihi kaya milih sekabehe ma. Wa isqatu ba'dihi lan utawi nggugurake setengahe ma, lan utawi nggugurake setengahe ma iku ka isqati kullihi kaya nggugurake sekabehe ma, kaya nggugurake sekabehe ma. Kaidah yang ke-39 yaitu ma la yaqbalu tab'idha fa ikhtiyaru ba'dihi ka ikhtiyari kullihi wa isqatu ba'dihi ka isqati kullihi. Sesuatu yang tidak bisa dibagi itu apabila dipilih sebagian maka hukumnya sama dengan memilih secara keseluruhan. Dan apabila digugurkan sebagian, maka hukumnya sama seperti menggugurkan secara
keseluruhan. Wa kullu man tab'idu laysa yaqbalu fahuwa ikhtiyaru ba'dihi idh yahsulu mithlu ikhtiyari kullihi wa yaskutu kullun bi ba'din minhu haitsu yaskutu wa minhu nisfu talqatin aw ba'duki mutallaqun fa talqatun kama huki thumma huwa hal yakunu bisirayah aw la khilafun sya'i'ul hikayah wa ma'alal kulli yazidul ba'du qad illa bi far'in fi dhiharin indabat. Wa kullu ma utawi sekabehe barang at-tab'ido ing dibagi-bagi laisa kang ora ana apa ma iku yakbalu nrimo apa ma iku fahwa mongko utawi hukum iku ikhtiyaru ba'dihi utawi milih setengah ma idh yahsulu ing dalam nalikane hasil apa ikhtiyar iku mithlu ikhtiyari kullihi sepadane milih sekabehe ma wa yaskutu lan gugur apa kulun kabeh biba'din sebab setengah minhu saking ma haitsu yaskutu ing dalam sekirane gugur apa ba'du wa minhu lan iku setengah saking pangpangane iki kaidah nisfu talqatin utawi setengah talak au ba'duki mutallaqun utawa lafat ba'duki mutallaqun ba'duki utawi setengah sira wadon iku mutallaqun ditalak fatalqatun mongko iku tumiba talak siji kama kaya perkara huki kang diceritakake apa ma summa huwa nuli utawi hukum alkul iku hal yakunu ana ta ana apa hukum alkul iku bisirayah kelawan brentek iku bisirayah tetep kelawan brentek aula utawa ora khilafun ay al jawabu iku khilaf persulayaan pendapat sya'i'ul hikayah kang kuncara ceritane
Wa ma'alal kulli lan ora ana ing ngatasé sekabehe yazidu ngungkuli apa al ba'du setengah qattu babar pisan illa bi far'in kejaba ing dalam siji pange masalah fi ziharin ing dalam sumpah zihar indobat dadi kepelanggaran apa zihar Al-qaidatu utawi qaidah at-tasi'atu kang kaping 9 wasalatuna lan 30 iku malayak balut tabaido qaidah malayak balut tabaido ma utawi perkara layak balu kang ora nrimo apa ma at-tabaido ing diseparo itu dibagi iku fakhtiyaru ba'dihi mongko utawi milih setengah ma iku kakhtiyari kullihi koyok milih sekabehe ma wa isqatu ba'dihi lan utawi gugurake setengah ma iku ka isqati kullihi koyok gugurake sekabehe ma Kaidah yang ke-39 yaitu sesuatu yang tidak bisa dibagi, maka apabila dipilih sebagiannya hukumnya sama seperti memilih secara keseluruhannya. Dan apabila digugurkan sebagiannya, maka hukumnya sama seperti menggugurkan secara keseluruhan. Jadi sesuatu itu apabila tidak bisa dibagi, kalau milih ya sama seperti memilih secara keseluruhan. Kalau digugurkan berarti yang menggugurkan secara keseluruhan. Wa min furu'iha lan iku setengah saking pira-pira cabange kaidah. Idza qala anti talikun utawi dawuh idza qala anti talikun. Idza qala ing dalem nalikane ngucap sapa Zaud ngucap anti talikun nisfa talqatin ing lafat anti talikun nisfa talqatin. Anti utawi sira wadon iku talikun katolak nisfatul qatin kelawan setengah talak. Au ba'duki utawi setengah sira wadon iku mutallaqatun ditalak. Tulikot mongko ditalak sapa zaujah. Tolkotan kelawan talak siji. Contoh pertama, sesuatu yang tidak bisa dibagi yaitu adalah talak. Jadi talak itu tidak bisa dibagi. Oleh karena itu dalam contoh ini yang nomor 1, jika ada seorang suami bilang kepada istrinya, anti tolikun nisfatul qatin, kamu saya talak tapi hanya setengah talak, maka hukumnya istri tersebut
terkena talak 1. Kenapa? Karena talak itu tidak bisa dibagi. Oleh karena itu jika dijatuhkan maka ya jatuh 1, bukan setengah. Au ba'duki mutalaqatun, begitu pula ketika suami mengucapkan kata-kata ba'duki mutalaqatun kepada istrinya. Sebagian tubuhmu tertalak. Nah ini tubuh ini kan tidak bisa dibagi juga. Tubuh tidak bisa dibagi juga. Mosok sing ditalak dhuwure tok, sing ngisor ora. Nah, maka secara keseluruhan maka seorang suami tersebut dihukumi menjatuhkan talak 1 terhadap istrinya. Karena talak tidak bisa dibagi. 2 idza qala, ing dalem nalikane ngucap sapa muhrim, ing dalem nalikane ngucap sapa muhrim itu wong kang ihram, ngucap ahram tu binisbi nusukin, ing lafat ahram tu binisbi nusukin. Ahram tu ihram sapa ingsun binisbi nusukin kelawan setengah ibadah haji. Kelawan setengah ibadah haji. In aqada mongko sah apa ihram. In aqada mongko sah apa ihram binusukin kelawan ibadah haji siji. Katolaki kaya talak. Katolaki kaya talak. Wala nadhira lan ora ana bandingan iku maujud. Lan ora ana bandingan iku maujud laha maring masalah idza qala ahramtu binisbi nusukin. Laha maring masalah idza qala ahramtu binisbi nusukin fil ibadati ing dalam pira-pira ibadah. Fil ibadati ing dalam pira-pira ibadah. Contoh yang kedua, jika ada orang ihram. Lah, pada waktu ihram dia bilang ahramtu binisbi nusukin. Saya ihram untuk melakukan separuh dari ibadah haji. Maka bagaimana hukumnya? In aqada binusukin. Maka ihram tersebut sah untuk pelaksanaan satu ibadah haji sebagaimana talak. Nah, hal ini dikarenakan ibadah haji juga tidak bisa dibagi. 3 idza afa, ing dalem nalikane ngapura. Ing dalem nalikane ngapura sapa mustahiqul qisasi, wong kang ngehaki kisos. Sapa mustahiqul qisasi, wong kang ngehaki kisos. An ba'dihi saking setengah kisos. An ba'dihi saking setengah kisos. Au afa utawa ngapura. Au afa utawa ngapura sapa ba'dul mustahiqina, setengah pira-pira wong kang ngahaki. Setengah pira-pira wong kang ngahaki. Yaskutu mongko gugur. Yaskutu mongko gugur apa kulluhu sekabehane kisos. Apa kulluhu sekabehane kisos. Contoh yang nomor 3 adalah masalah kisos. Jadi kisos itu juga tidak bisa dibagi. Oleh karena itu dalam contoh yang nomor 3, idza afa mustahiqul kisosi an ba'dihi, hukumnya yaskutu kulluhu. Jika ada orang yang berhak untuk menuntut pelaksanaan kisos, dia telah memaafkan sebagian dari tuntutan kisos, maka secara otomatis gugurlah secara keseluruhan tuntutan kisos tersebut. Nah, begitu pula jika ada sebagian dari orang yang berhak
untuk menuntut hak-hak kisos, jadi orang yang berhak menuntut pelaksanaan hukuman kisos itu ada yang memaafkan sebagiannya, maka secara keseluruhan tuntutan hak kisos itu dihukumi gugur. Contohnya ada orang kedua tangannya ini dipotong oleh orang lain, maka orang tersebut yang tangannya dipotong ini kan berhak untuk menuntut hukuman kisos terhadap orang yang memotong kedua tangannya. Seandainya orang yang dipotong kedua tangannya itu memaafkan kepada orang yang memotong, hanya menuntut dipotong satu tangannya saja. Nah, ini berarti dia telah memaafkan sebagian dari tuntutan hukuman kisos. Maka kalau terjadi seperti itu, yaskutu kulluhu, seluruh tuntutan hukuman kisos itu gugur. Begitu pula ini contoh yang kedua ini, au afa ba'dal mustahiqin. Jadi sebagian orang yang berhak menuntut hukuman kisos ini membebaskan. Tapi sebagian yang lain tidak. Misalnya ada orang yang dibunuh. Kemudian ahli warisnya ini ada banyak, misalnya ada 4. Yang satu memaafkan, sudah nggak usah dilakukan hukuman kisos. Yang 3, dia ini menuntut harus dilakukan hukuman kisos. Nah, karena sebagian dari ahli waris ini ada yang memaafkan, maka hukuman kisos tidak bisa dilakukan. Nah, terus bagaimana? Ya berpindah pada hukuman diyat. Nomor 4, idza afa ing dalam nalikane ngapura. Idza afa ing dalam nalikane ngapura sapa asy-syafi'u wong kang ngejoki rega. Sapa asy-syafi'u wong kang ngejoki rega. An ba'di haqihi saking setengah hae syafi'. Saking setengah hae syafi'. Fal ashahu mangko utawi qaul ashah. Fal ashahu mangko utawi qaul ashah iku yaskutu gugur. Yaskutu gugur apa kulluhu sekabehe hak. Apa kulluhu sekabehe hak. Wasane utawi qaul kang kaping pindho, utawi qaul kang kaping pindho iku yaskutu ora gugur. Iku yaskutu ora gugur apa syai'un suwiji-wiji. Apa syai'un suwiji-wiji li anna tabaido krono satemene mbagi iku li udren krono udzur. Iku li udren krono udzur. Walaisat lan ora ono apa asyuf'atu akad syuf'ah. Apa asyuf'atu akad syuf'ah. Iku mimma setengah saking perkara. Iku mimma setengah saking perkara yaskutu kang gugur apa ma. Yaskutu kang gugur apa ma. Bisyubhati kelawan syubhat. Fafaraqat mongko bedani apa syuf'ah. Mongko bedani apa syuf'ah. Al-kisoso ing kisos. Wattolakolan talak. Nomor 4, jika ada orang yang berhak melakukan akad syuf'ah, ini memaafkan, merelakan sebagian dari hak. Contoh yang kemarin gue siapa? Ridwan sama Hasan patungan membeli tanah. Maka jika Hasan menjual bagian dari tanahnya ini kepada orang lain tanpa pemberitahuan terlebih dahulu kepada Ridwan, maka Ridwan berhak melakukan akad syuf'ah. Nah, misalnya ini Ridwan ini berhak melakukan akad syuf'ah karena tanahnya dijual oleh Hasan kepada si Atok misalnya. Kepada si Atok ya. Jadi Ridwan berhak melakukan akad syuf'ah kepada Atok.
Tapi Ridwan merelakan, ya sudah toh, nggak apa-apa kamu beli separuh bagian dari Hasan, berarti nilainya sama dengan 1/4 bagian sebidang tanah tersebut. Maka menurut qaul ashah bagaimana? Yaskutu kulluhu. Maka Ridwan ini nggak boleh mengambil haknya dengan cara akad syuf'ah, karena sebagiannya telah telah diizinkan untuk dibeli oleh atau itu. Jadi kalau mengizinkan untuk membeli sebagian berarti dihukumi mengizinkan untuk membeli secara keseluruhan. Wathani la yaskutu syai'un. Nah, tapi menurut pendapat yang kedua, ini berarti bandingannya qaul ashah, pendapat shahih, la yaskutu syai'un. Jadi Ridwan tetap mempunyai hak untuk melakukan akad syuf'ah. Kenapa? Alasannya li'anna tab'idu li'udhrin. Karena membagi dua dalam akad syuf'ah tersebut ada udzur. Di samping itu walaisat as-syuf'atu mimma yaskutu bisyubhat. Akad syuf'ah itu bukan termasuk sesuatu yang gugur karena adanya syubhat. Seperti halnya hudud. Al-hududu taskutu bisyubhat. Jadi kalau had itu kan bisa gugur karena adanya syubhat. Oleh karena itu akad syuf'ah ini beda dengan qisas dan talak. Al-qaidatu utawi qaidah al-arba'una kang kaping 40. Al-arba'una kang kaping 40. Iku idza jatama'a ing dalem nalikane dadi kumpul. Ing dalem nalikane dadi kumpul apa asbabu sebab. Apa asbabu sebab. Awil ghururu utawa bujukan. Awil ghururu utawa bujukan. Wal mubasyaratu lan nandangi. Wal mubasyaratu lan nandangi. Kutimat mongko didhisikake. Kutimat mongko didhisikake apa al-mubasyaratu nandangi. Apa al-mubasyaratu nandangi. Kaidah yang ke-40, apabila dalam suatu permasalahan ini berkumpul sebab atau penipuan dan pelaksanaan, maka yang dimenangkan adalah pelaksanaan. Wa haitsu mas-sababu wal mubasyarah yajtami'a faquddiman al-akhirah kadzalikal ghururu ma'ha ju'ila wastuthniyat asya'u fi ma nuqila kama idza ghasaba syatan wa amar syakhsan bidzabhiha wa lam yadril gharar fal ghasibun dhamanu yastaqirru alaihi bil qad'i idza yaghurru kadza idza sullima zaidun ala mustajarin li hamlihi fa hammala mu'ajirun jahilahu fatalifat dominaha mustajirun kama thabat wa haitsu ma aftahu bil itlafi ahlun fa akhta fadhamanu wafi ala alladhi afta bila khafai fahdhar minal khata'i fil ifta'i wa yatmanul imamu haitsu ma'amar dulman li jahilin bin qatlin insodar wa haitsu ma waqafa dhai'atan ala qaumin fabanat mustahaqqatan fala yatmanu illa waqifun lil ghullah wa tamanadmul arba'ina jumlah.
Wa haitsumas sababu lan ing dalem sekirane utawi sebab. Wal mubasyaratu lan nandangi iku ya jatami'ah dadi kumpul apa sabab wal mubasyarah faquddimanna mongko dhisikno temen sapa sira faquddimanna mongko dhisikno temen sapa sira al akhirah ing perkara kang akhir ai al mubasyarah kadzalika iku kaya mengkono-mengkono as-sabab wal mubasyarah al-ghururu utawi bujuk ma'ha ing dalam sertane mubasyarah iku cuila didadekake apa al-ghurur wastusniat lan dijabake apa asya'u pira-pira suwiji-wiji fima ing dalam perkara nukila kang dinukil apa ma kama kaya perkara idza ghasaba ing dalam nalikane gosop sapa man syatan ing wedhus wa amar lan perintah sapa man syakhson ing wong bidzabhiha kelawan beleh syat walam yadri lan ora weruh sapa syakhson al-gharar ing bujuk fal ghasibu mongko utawi wong kang gosop iku abdomanu utawi tempuan iku yastakiru tetep apa doman alaihi ing atase ghasib bilqot kelawan pasti idza yaghurru ing dalem nalikane bujuk sapa ghasib kada kaya iki al-ghasib idza sulima ing dalem nalikane dipasrahake sapa apa zaidun perkara kang luweh ala mustajarin ing atase perkara kang diburuhake li hamlihi maring ngangkat zaid fahammala mongko ngemot ing zaid engko mbok waca ngemut. Jadi ngemot sama ngemut itu tulisannya sama tapi bacanya berbeda, artinya juga berbeda. Fahammala mongko ngemot mengangkut ing zaid sapa muajirun wong kang buruh ngangkat. Jahila kang ora ngerti sapa muajir.
Jahila kang ora ngerti sapa muajir hu ing Zaid. Fatalifat mongko rusak apa dabah. Fatalifat mongko rusak apa dabah. Ini kalian tulis sendiri. Dabah pucuknya itu. Domina mongko nempui. Domina mongko nempui ha ing dabah sapa mustajirun wong kang buruhake. Kama kaya perkara sabata kang tetep apa ma. Wa haitsu ma'afta an ing dalam sekirane awe fatwa hu ing wong bil itlafi kelawan ngrusakake sapa ahlun mufti kang ahli fa akhta sapa ahlun mufti kang ahli fa akhta mongko luput sapa ahlun fadhamanu mongko utawi tempuhan iku wafi sampurna alalladzi ngatasé wong afta kang ngrusak sapa alladzi afta kang aweh fatwa sapa alladzi bila khofai kelawan tanpa samar fahdhar mongko wedya sapa sira minal khoto'i saking luput fil ifta'i ing dalem aweh fatwa wayat manulan nempui sopal imam haitsuma amar ing dalam sekirane perintah sopo imam zulman ing ngani ngoyo li jahilin maring wong kang bodho bikotslin kelawan mateni insodar lamun metu apa amr wa haitsuma waqafa lan ing dalam sekirane waqaf sapa wakif bai'atan ing pekarangan ala qaumin ing atase kaum fabanat nuli pertelo apa bai'ah mustahaqqatan hale dihaki falayat manu mongko ora nempui itu langsung pada halaman baliknya itu falayat manu mongko ora nempui sapa illa waqifun kejaba wong kang waqaf dilugulati maring pawetone bai'ah
Watamalan sampurno apa nadmul arba'ina nadam 40 apane jumlahe qawaid, apane jumlah gemblengane qawaid. Al-qaidatu utawi qaidah al-arba'una kang kaping 40 iku idza jatama'a ing dalem nalikane dadi kumpul apa asbabu sebab awil ghururu utawa bujukan wal mubasyaratu lan nandangi. Quddimat mongko didhisikake apa al mubasyaratu nandangi. Apa al mubasyaratu nandangi. Kaidah yang ke-40 apabila dalam suatu masalah itu berkumpul antara sebab atau penipuan dan pelaksanaan, maka yang didahulukan atau yang dimenangkan adalah pelaksanaan. Jadi ini ada dua kaidah sebenarnya. Yang pertama, idza jatama as-sabab wal mubasyarah quddimat al mubasyarah. Yang kedua, idza jatama al-ghurur wal mubasyarah quddimat al-mubasyarah. Jadi jika berkumpul antara sebab dan mubasyarah, yang dimenangkan adalah mubasyarah. Begitu pula jika yang berkumpul adalah ghurur sama mubasyarah, yang dimenangkan adalah mubasyarah. Wa min furu'iha lan iku setengah saking pira-pira cabange kaidah lau akala utawi dawuh lau akala lamun mangan sapa al maliku wong kang miliki, sapa al maliku wong kang miliki ta'amahu ing panganane malik, ta'amahu ing panganane malik al-maghsuba kang digosop, al-maghsuba kang digosop jahilan hale orang ngerti bihi kelawan to'am ya fala mana mongko ora ana nempu iku maujud alal ghasibi ing atase wong kang ngosop fil adhari ing dalam qaul azhar. Contoh yang pertama, lau akala al maliku ta'amahu al maghsuba. Orang yang memiliki makanan itu memakan makanannya yang digosop, jahilan bihi, dia tidak tahu bahwasannya makanan yang dimakan tersebut adalah makanannya sendiri yang telah digosok orang. Fala dhamana 'alal ghasibi fil adhari. Menurut qaul azhar, orang yang menggosok makanan tersebut tidak diwajibkan untuk mengganti. Misalnya, Nabil beli makanan di kantin, lalu ditaruh di atas meja di kelasnya. Ketika Nabil ke kamar mandi, makanan tersebut diambil oleh Hasan. Pada waktu Nabil kembali lagi ke kelas, Nabil mencari makanannya, kok tidak ada. Datanglah Hasan menemui Nabil. Kenapa, Bil? Kamu kok seperti orang bingung? Tanya Hasan seperti itu. Nabil menjawab, makanan saya hilang. Tadi saya taruh di meja ini. Lalu Hasan bilang, sudah nggak usah dicari, ini kamu saya kasih makanan ini. Nah, akhirnya makanan tersebut dimakan oleh Nabil. Nah, padahal makanan yang dikasihkan Hasan kepada Nabil itu sebenarnya adalah makanannya Nabil sendiri. Dalam masalah ini,
berkumpul antara ghurur sama mubasyarah. Ghururnya apa? Yaitu Hasan memberikan makanannya Nabil kepada Nabil seakan-akan bahwasanya Hasan yang memberi Nabil makanan, padahal itu sebenarnya makanannya Nabil sendiri. Ini namanya ghurur. Mubasyarah dalam masalah itu yaitu Nabil memakan makanan. Jadi oleh karena itu dalam masalah ini orang yang ghosab yaitu Hasan tidak wajib mengganti makanan yang telah dighosab. 2 lau qaddama lamun nyuguhake hu ing to'am, lamun nyuguhake hu ing to'am sopal ghosibu wong kang nggosop lil maliki maring malik ala annahu ing atase sak temene to'am, ala annahu ing atase sak temene to'am iku diyafatun suguhan, ya fa'akala nuli mangan sapa Malik, fa'akalahu nuli mangan sapa Malik hu ing to'am fa innal ghasiba mongko sak temene wong kang nggosop, iku yabra'u bebas sapa ghasib. Contoh yang kedua, lau qaddamahu al-ghasibu lil malik, jika orang yang menggosok makanan tersebut ini menyuguhkan makanan yang digosok itu kepada pemiliknya. Misalnya tadi itu atok, jadi atok makanannya digosok oleh Zaid. Lalu ketika atok bertamu ke rumahnya Zaid, nah, makanan yang digosok Zaid itu disuguhkan, dihidangkan kepada atok. Fa'akalahu, lalu atok memakan makanan tersebut. Nah, dalam masalah ini fa'innal ghasiba yabra'u, orang yang menggosok itu bebas, tidak dikenakan kewajiban untuk mengganti. Alasannya karena dalam masalah ini berkumpul antara ghurur sama mubasyarah. Ghururnya yaitu Zaid menyuguhkan makanannya atok, sehingga dikira itu adalah makanan suguhan, padahal makanan tersebut sebenarnya milik atok sendiri. Ini namanya ghurur, penipuan. Sedangkan mubasyarahnya yaitu tindakan atok memakan makanan tersebut. Jadi yang memakan makanan itu atok sebagai apa? Sebagai malik. Nah, jika berkumpul antara ghurur sama mubasyarah, maka yang dimenangkan adalah mubasyarah. 3. Lau ghurra lamun dibujuk sapa wong bimro'atin kelawan wong wadon, maibatin kang cacat, auraqikotin utawa budak, wawati alan wati sapa wong, wafasakholan rusak apa nikahuha nikahe imro'ah, fa idza gharama nuli ing dalem nalikane nempuhi sapa wong al-mahra ing mahar, lam yarji mongko ora kena njabel sapa wong bihi kelawan mahar alal ghori ing atase wong kang bujuk. Contoh yang nomor 3, misalnya ada seseorang yang bernama Paijo.
Pak Paijo ini mempunyai seorang putri yang sangat cantik. Akan tetapi putri ini mempunyai aibun nikah. Misalnya putrinya itu mempunyai penyakit baros. Lalu Pak Paijo menawarkan kepada Nabil, "Bil, mau nggak kamu menikahi putri saya?" Nabil bilang, "Nggih, mau. Yang penting nggak ada ibu nikah." "Oh enggak, putri saya cantik kok. Ini fotonya." Nabil melihat fotonya, ya cantik. Akhirnya Nabil menerima tawaran dari Pak Paijo tadi untuk menikahi putrinya. Nah, setelah berlangsung akad nikah, pada malam pertama Nabil langsung melewati istrinya tersebut. Paginya Nabil baru tahu bahwasanya istrinya itu, putri Pak Paijo itu mempunyai aibun nikah. Lalu Nabil melakukan fasakh nikah. Nah, ketika fasakh nikah ini kan Nabil dikenakan kewajiban untuk membayar mahar mithal karena telah melakukan wati. Nah, dalam masalah ini berkumpul antara ghurur sama mubasyarah. Ghururnya apa? Ghururnya itu Pak Paijo menipu Nabil, tidak mengatakan bahwasanya putrinya itu mempunyai cacat nikah. Itu namanya ghurur. Sedangkan mubasyarah apa? Mubasyarahnya yaitu Nabil yang mewati putrinya Pak Paijo. Nah, oleh karena itu Nabil ketika dikenakan kewajiban membayar mahar mithal, ini tidak boleh menagih kepada Pak Paijo, melimpahkan kepada Pak Paijo dengan alasan Nabil merasa tertipu. Ini tidak bisa. Kenapa? Karena menurut kaidah ini, jika berkumpul antara ghurur sama mubasyarah, yang dimenangkan adalah mubasyarah. Wa jalan kejaba an hadhil qaidati saking iki kaidah. An hadhil qaidati saking iki kaidah apa suwarun pira-pira contoh. Apa suwarun pira-pira contoh. Minaiku setengah saking suar. Ku setengah saking suar. Idza ghasoba utawi dawuh idza ghasoba. Idza ghasoba ing dalem nalikane ghasab sapa ghasib. Ing dalem nalikane ghasab sapa ghasib. Syatan ing wedhus. Syatan ing wedhus. Wa amara lan perintah sapa ghasib. Wa amara lan perintah sapa ghasib qasoban ing jagal. Qasoban ing jagal. Jagal itu tukang sembelih. Bidzabhiha kelawan beleh syat. Bidzabhiha kelawan beleh syat. Wa huwa hale utawi qasoban iku jahilun bodho utawa ora ngerti bil hali kelawan keadaan kelawan tingkah. Faqararud dhamani mongko utawi katetepane tempuan. Mongko utawi katetepane tempuan iku alal ghasibi tetep ing atase wong kang nggosop. Kuala ghasibi tetep ing atase wong kang ghasab. Qat'an kelawan pasti. Qat'an kelawan pasti. Qala dawuh sapa Imam Nawawi hu ing faqararud dhaman fi raudhati ing dalam kitab Ar-Raudhah. Fi raudhati ing dalam kitab Ar-Raudhah. Ini ada beberapa contoh pengecualian dari kaidah 40 tadi. Contoh yang pertama, apabila ada orang yang menggosok kambing, lalu dia memerintahkan seorang jagal untuk menyembelih kambing tersebut.
Dan jagal itu tidak mengerti bahwa kambing itu adalah kambing gosopan. Maka siapa yang wajib bertanggung jawab dalam masalah ini? Faqararud dhamani 'alal ghasib. Maka tanggung jawab itu dibebankan kepada orang yang menggosok. Hal ini dikarenakan orang yang mempunyai keinginan untuk menyembelih kambing tersebut adalah orang yang menggosok, sedangkan tukang jagal dia hanya sebagai pelaksana. 2. Idza afta ing dalam nalikane awe fatwa. Ing dalam nalikane awe fatwa hu ing man. Ing dalam nalikane awe fatwa hu ing man sapa ahlul fatwa wong kang ahli fatwa. Biclafin kelawan ngrusakake. Biclafin kelawan ngrusakake. Semata bayana nuli dadi pertelo. Semata bayana nuli dadi pertelo apa khata'uhu lupute ahlul fatwa. Apa khata'uhu lupute ahlul fatwa. Fadhamanu mongko utawi tempuan. Fadhamanu mongko utawi tempuan iku alal mufti ing atase wong kang aweh fatwa. Ing atase wong kang aweh fatwa. Contoh yang kedua, jika ada seseorang meminta fatwa kepada mufti ahli fatwa, kemudian mufti tersebut memberikan fatwa dalam hal perusakan barang milik seseorang, dan setelah barangnya itu dirusak, ternyata fatwanya mufti tersebut itu jelas salah. Maka yang wajib bertanggung jawab, yang wajib mengganti itu adalah muftinya. Nah, ini mufti ini walaupun hanya sebagai apa? Sabab. Yang merusak siapa? Yang merusak adalah orang yang meminta fatwa. Orang yang merusak ini yang menjadi apa? Yang menjadi mubasyarah kedudukannya. Tapi tetap yang dimenangkan itu sabab, bukan mubasyarah. Kenapa? Ya karena keteledoran mufti dalam hal memberi fatwa. Oleh karena itu dia yang wajib bertanggung jawab. 3. Waqafa waqaf sapa waqif. Waqaf sapa waqif doiatan ing pekarangan. Ala qaumin ing atase kaum. Fasurifat nuli ditasarupake. Nuli ditasarupake apa ghullatuha pawetone bai'ah. Apa ghullatuha pawetone bai'ah. Ilaihim maring kaum. Fakhraja nuli metu sapa mustahiquha wong kang ngehaki bai'ah. Sapa mustahiquha wong kang ngehaki bai'ah. Ya domina mongko nempui sapa al-waqifu wong kang waqaf. Ditagririhi krana mbujuki waqif. Ditagririhi krana mbujuki waqif. Contoh yang nomor 3, jika ada orang wakaf sebidang tanah, misalnya ada kebun apel. Kebun apel tersebut diwakafkan kepada fuqara masakin. Nah, ketika kebun apel ini berbuah sama orang yang mengurusi harta wakaf atau nadirul wakfi, nah hasil dari kebun apel tersebut ditasarufkan, diberikan kepada fakir miskin sesuai amanah dari orang yang mewakafkan. Nah, setelah
hasil dari kebun apel itu ditasarufkan kepada fakir miskin, ternyata pemilik asli kebun apel itu datang. Dalam artian apa? Orang yang mewakafkan itu ternyata bukan pemilik asli dari kebun apel. Nah, dalam hal ini siapa yang bertanggung jawab? Yang bertanggung jawab adalah orang yang mewakafkan. Kenapa? Karena orang yang mewakafkan itu yang menipu. Jadi dalam masalah ini berkumpul antara ghurur sama mubasyarah, tapi yang dimenangkan tetap ghurur. Al-babu ats-tsalits wallahu a'lam bis-shawab. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.